Dwi'n arbennig tro yma wedi gosod rhaffadu o gelwch ar hyd y gwch. Achos o'n i'n boenus tro blaen, dydy John ym y dyn mwyaf gosgeiddig, os lyciwch chi ar gwch. Mae'n chydig bach yn dwsgwl ac o gynio am ddim yn dros yr ochr. Dyma ddechrau da i daith. Gwyddo'r nefoedd i ddim.